qinisekani uba nizawutya ukuthakatha ngaphaya. Qinisekani uba nisezawuxabana kuba masela atya aba kanye ezi zinto zimele ukusisitha imihlana ngamaxesha njengala. Ukuba ngaba mkabayi ningaqiniseka mntana omhle ekulungiseni umbutho wesizwe, ekulungiseni ingxuba kaxaka yorhwaphilizo. Ndiqinisekile nathi inkxaso yethu singayijula kuyo. Zwelibanzi. Asifuni ANC bese. Sifuna inhliziyo enhle pha kwi-ANC. Asifuni bunyukunyuku nobumdaka be-ANC, asinamsebenzi nalonto. Futhi ungasiqhayiseli ngoba wena xa uphethe i-emblem ye-ANC uphethe into esondele kuThixo. Okanye uphethe yona nto yakhe yabhetele kweli lizwe. Uhlobo i-ANC ibingcwele ngalo isezandleni zika-Oliver Tambo. Lento sikuyo namhlanje andiyazi noba Mphoko. hey uba bindini ngesithi ngumthulo kaSathane. Itenayo ke kwabe fundisa nawuthetha lonto. Seyithethile. Zwelibanzi. Yabe ndimkhumbulele nto. Kufika ixesha loba nihombele imeko. Kufika ixesha loba ningateketisi nanye into ebheke ecaleni kuba noSathane akasanxibanga sikhindi ngoku hamba mapunapuna. Uze jwi. Akezimele manje. Ukuba ngaba nizayitekentisa into erongo nento ebheke ecaleni nisisondeza kwantshabalala. Andizuthetha izinto ezininzi ndiyaphinda ndisezawuthetha kodwa okwangoku bantwana bahle ndisanibulisa nje kuba ndinikhumbula. Uthi umyalelo kaYesu xa eshiya elizwe uthi khanithandane zenithandane. Luthando olulungekhoyo. Abantu baswele nokuzithanda iziqezi zabo. Uzamthanda njani ummelwane wakho ungakhange ukwazi uzithanda wena? Uzawuyenza njani into enhle komnye umuntu ungakwazi ukuzenzela into enhle wena? Uzamqhwabela njani uZwelibanzi ngokwenza into enhle ungakwazi ukuziqhwabela wena? Thandanani kuba lembubhani phandla apha ifuna abantu abawola nayo, ifuna abantu abasithana imihlana. Ukuba mntana omhle ndingabuya ndilolatshaba bendiliwulo kulombutho wesizwe ingaba ndiphambena apha entloko. Hayi, Zwelibanzi. Ndisitsho nje andizanga kulwa mfazwe yazidenge. Ingeba ndizawuemulator oqongqothwane namafudo. Isukile. Sizawuemulator imisebenzi emihle, imisebenzi esikhomba ebuqaqawulini. Into abangoku omnye jonga omnye athi ukuba esilela, xa esilela yenza wena ungasileliyo. Phelile into ahambe kuthuka iANC, uzayithuka uyincame kuba uSathane nguye oqhuzula imikhala elawula uba o-ANC nezinkonzo zokugqwirha kubhekwaphi. Noba ibingcwele kangakanani
awukwazi ukuthi wena ungcwele kanti indlu okuyo yile kaSathane. Lungisani ukuhlala abantwana bahle. Lungisani ukukhongozelana. Lungisani ukuhoyana. Lungisani ukufukamana. Mandize kwelikhaya. Apha asizukhahlela inkosi siphansi kwelifu. Kethu ukuthi lenkosi ingenayo ezihlangwini zikaNkosi uSandile. Sifaka ngokuthuleyo. Sifuna qhuba imisebenzi yabantu. Sifunenze izinto zalapha kwaDlomo nezinto zamadumba ephele. Kodwa sizawuba nalo ixesha lokumbeka ngokusesikweni apho sawumkhahlela khona. Namhlanje sisakhahlela uSandile. Asizuthi ke sisakhahlela inkosi ingekagqabhuki nenyongo sibe sikhahlela nya. Khanisilindeni kwelo cala abantwana bahle. Ndiyayibona lento iphandla apha yonyana abangxamele kwizinto zotata babo. Afika ke ngoku. Ephila. Nami sendikhwetshela ndisindisana nemisila le yam. Kodwa mandimbulele umntana omhle khange sive kuye lo mikhuba. Into enayigeza kweli khaya ibe ile COVID.